ميتين جنيه من الفورم بيني من Skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað í gangi í lífi barnan okkar? Hey, tjekkja á þessu. Stíkurinn í sjónvarpinu sem var ráðist á. Sjá þetta grey. Hver eru þeir? Shit. Þeir eru vinir mínir. Vel læ. Líður bara ekki vel. Líður ekki vel. Mamma, komstu til mér í draumi í nótt? Mér líður eins og það sé eitthvað vont að bara gerast. Senni koma aftur heim. Gera eitthvað við þig að sýstu þínu. Ertu skip? Sumt er ekki okkar til að hafa áhrif á. Ég reyndi alltaf vinið mína. En það var risastór örn og tók mig á loft. Einu sinni dreymdi mig að ég var með vinið mínum.